Ça y est, après des années de voyage aux quatre coins du monde, j'ai décidé de partir moins loin et de visiter mon propre continent, l'Europe. Lassé de l'avion, j'ai passé mon permis et j'ai acheté un Volkswagen California, un van aménagé inspiré du mythique combi Volkswagen. Après un mois au garage pour réparation, j'ai enfin récupéré et je suis prêt à partir. Alors j'ai pris Pipa, ma petite chienne sous le bras, quelques affaires, une caméra, et je prends la route direction le soleil espagnol. D'autoroute là, direction Nantes, il faut que j'arrive avant ce soir, avant la nuit, vers Saint-Jean-de-Mont, c'est là où je vais passer ma première nuit. La Vendée. J'y ai souvent été quand j'étais enfant et j'adore ces immenses plages désertes, ces forêts de pins et ces dunes à perte de vue. C'est parti pour 3 heures de route sous un soleil de printemps. One day for a daydream. Je suis à 1h30 de ma destination et là je vais faire un petit saut, j'ai trouvé un magasin bio dans la région. Donc je vais aller voir, je vais aller faire le plein, je vais aller remplir le frigo qui est derrière et puis on est reparti. Alors ce qui est bien avec ce van, c'est le frigo. Il est déjà 19h, je sais pas si je vais dormir ici, il y a un peu de monde. Je vais aller voir, il y a un autre spot pas très loin et j'irai probablement dans celui où il y aura le moins de monde. Bon bah c'est encore pire, du coup je reviens dans l'endroit où j'étais, qui était finalement plutôt pas mal. Allez ma belle. Bon, je suis en Vendée, pas loin de Saint-Jean-de-Mont. C'est un endroit que j'aime beaucoup, je venais souvent ici quand j'étais plus petit. Et c'est très sauvage en fait, il y a beaucoup de forêts de pins où tu peux faire du VTT, il y a des dunes comme ça. C'est très agréable. Et là j'ai trouvé un petit parking qui est juste en face de la mer. On va aller voir ça tout de suite. Tu dois être surpris peut-être de me voir refaire des vidéos de voyage, ça fait vraiment longtemps que j'en ai pas fait. C'est grâce à des vidéos comme ça que je me suis fait connaître, des vidéos sur la route. Et à l'époque je partais très loin, je partais en Asie du Sud-Est, mon premier grand voyage c'était au Sri Lanka, je filmais tout. Et forcément il y avait un côté exotique et pour moi c'était vraiment ma façon à moi d'expérimenter la liberté, c'était d'aller dans un endroit complètement inconnu. Et en fait l'Asie, j'en ai un peu fait le tour. Enfin, il y a encore plein d'endroits que j'ai pas vu, mais j'ai quand même vu beaucoup de choses. Cet hiver, j'y suis allé et j'ai un peu eu le sentiment que c'était bon. J'avais vu ce que j'avais envie de voir. J'avais plus la même excitation qu'au début et donc j'avais envie de faire un autre type de voyage. Et ce voyage, ça va être des voyages en Europe. Finalement, c'est mon continent et je le connais très mal. J'ai pas beaucoup voyagé, j'ai pas voyagé tant que ça en Europe. En tout cas, j'ai été dans les grandes capitales en avion, mais je connais pas vraiment les routes. Et moi, ce qui m'intéresse, c'est d'aller voir les routes et pour ça, je me suis dit le meilleur moyen de te déplacer en voyageant vraiment en totale liberté, c'est-à-dire sans rien prévoir,
sans devoir tout réserver à l'avance, en voyageant vraiment à la cool, en voyageant léger, bah finalement c'est d'avoir un van. Parce que le van il te suit partout. Le van tu peux même dormir dedans. Alors moi je suis pas, tu vois, j'expérimente pas la van life si tu veux, parce que c'est pas, déjà j'ai un chez moi quand même à Paris. Et puis je suis pas du tout un pro de la route, j'y connais rien, tu vois, j'ai pris le van tout équipé, c'est pas moi qui l'ai aménagé. Et c'est pas grave parce que c'est juste pour moi un moyen de me déplacer vraiment sans rien prévoir. Et là le but de ce voyage, bah, c'est d'abord de longer la côte ouest vers le sud. Et mon but ça va être de descendre tout le long de la côte ouest jusqu'à rejoindre l'Espagne. Et ensuite continuer en Espagne sur la côte ouest, peut-être jusqu'au Portugal, je sais pas encore. Et ce qui est vraiment cool, parce que moi j'ai ma petite famille à Paris. Et c'est beaucoup plus dur maintenant évidemment de partir plusieurs semaines, voire plusieurs mois quand t'as les gens que t'aimes qui sont à Paris. Et ce qui est vraiment cool avec le fait de voyager en Europe, c'est que bah il suffit que tu passes par une grande ville, tu prends l'avion, t'es à moins de 2 heures d'avion, tu peux aller n'importe où en Europe, t'es à moins de 2 heures d'avion de Paris. Donc je peux rentrer à Paris, rester quelques jours, retrouver les gens que j'aime et puis repartir. Et c'est ça qui est vraiment cool en fait. C'est que bah, c'est du voyage, c'est la liberté, c'est le voyage du jour le jour. Et en même temps, bah, j'ai pas besoin de partir et de quitter tout le monde pendant des mois et des mois. Je peux rentrer à Paris vite fait, revenir, je laisse mon van ici, je récupère, je continue à voyager. Et moi j'adore ça, tu vois. J'adore ces petites combines, ces petits trucs. Il y a mon chien qui est en train d'essayer de manger un coquillage. Il est vide le coquillage, Pipa. Et donc j'ai envie de te faire partager un petit peu ce voyage. Donc j'ai amené mon chien. C'est la première fois que je partage un voyage, je suis pas tout seul. J'ai amené mon chien. Mon chien il est génial pour les voyages en van parce qu'elle adore courir. Et alors là je peux te dire que c'est le bonheur pour elle. Mon chien, donc elle s'appelle Pipa, hein. Je vais l'appeler Pipa à partir de maintenant. Et comme elle est petite, elle prend pas beaucoup de place dans le van. Elle est plutôt disciplinée quand elle a sa dose de course quotidienne. Moi qui cours après la liberté depuis des années, j'ai compris une chose. La liberté, c'est un sentiment qui peut se déclencher. Alors comment est-ce qu'on déclenche le sentiment de liberté ? C'est simple. En achetant un billet d'avion, en démarrant sa voiture ou en sautant dans un bus. En partant vers l'inconnu sans savoir où l'on va, sans savoir combien de temps on y va et sans savoir qu'est-ce qui va nous arriver. Tu regardes la route et tu profites. Ce que j'aime beaucoup avec ce van, c'est que c'est pas comme les camping-cars qui sont énormes, qui sont un peu des bunkers, c'est-à-dire qu'il y a très peu de fenêtres, il n'y a pas beaucoup de lumière dedans. Et c'est pas très discret non plus, c'est-à-dire que tout le monde sait que tu dors dedans. Moi ce que j'aime bien dans ce van, c'est que bah voilà, il y a plein de fenêtres déjà, il est super lumineux. C'est vraiment un van pour être dedans mais aussi pour être dehors, c'est-à-dire que tu ouvres grand la porte, tu peux te mettre un auvent, tu peux t'installer devant avec ta chaise, ta table de camping. C'est un van parfait pour l'été. Et puis il fait moins de 2 mètres et ça c'est un gros truc. Il fait 1m99, ce qui permet de passer à peu près n'importe où. Il n'y a pas une route dans laquelle ce van ne passe pas, il est à peine plus large qu'une voiture. Il peut passer sous les portiques de 2 mètres, ça c'est très très bien. Et puis les performances, tu vois, avant d'être un van, avant d'être un camping-car, c'est une bonne voiture, c'est ça que j'aime bien. C'est une boîte auto, 7 vitesses, ça roule bien, ça roule vite, ça accélère fort. Alors là le souci c'est que j'ai eu un problème de boîte de vitesse justement, problème de fiabilité chez Volkswagen parfois. Et il a passé 1 mois au garage et ils m'ont remplacé complètement la boîte de vitesse qui était hors service. Alors heureusement c'était sous garantie donc ça m'a rien coûté. Mais du coup pendant 1 mois j'ai dû faire 100 et ça m'a bien manqué. Et je suis content là de repartir un peu sur la route. Un van, une salade, c'est quoi, c'est simple le bonheur hein. Bon faut mettre le prix quand même hein. Pas pour la salade, pour le van.
peut-être des questions sur Pipa, mon chien. Et j'aurais t'en parler 2 minutes. Alors c'est un petit lévrier italien, c'est-à-dire que c'est la même race que les lévriers, c'est pour ça qu'elle court vite. Et c'est plus petit, ce qui est pratique parce que elle rentre dans une cabine d'avion, tu peux l'emmener avec toi dans un sac bien sûr. Et donc tu peux l'emmener un petit peu partout, c'est un chien qui est dessus partout. Alors ce qu'il faut savoir, c'est que c'est une race de chien qui est très sensible. C'est des chiens que tu peux pas ne pas être là toute la journée et avoir un chien comme ça. C'est vraiment un chien qui demande beaucoup d'attention, qui est extrêmement joueur, qui est extrêmement câlin aussi. Elle va passer tout son temps à dormir sur tes genoux quand elle est pas en train de jouer. Mais c'est un chien où si tu lui donnes tout ce dont il a besoin, c'est-à-dire de la nourriture de qualité, du sport, la faire courir, c'est hyper important, et de la chaleur humaine, c'est un chien qui va te le rendre en fois 1000. C'est un chien qui est extrêmement affectueux. C'est un chien qui est très bien pour les road trips. C'est un chien qui est très bien pour les voyages dans la nature parce qu'elle peut courir, elle peut se dépenser. Voilà, c'est pas un chien à laisser dans son appart toute la journée, quoi. Il est 10h30. 2 missions. Première mission, trouver des toilettes parce que j'ai pas de toilettes dans mon van. Le plus simple généralement, alors j'évite un peu les toilettes publiques parce que c'est pas toujours bien entretenu. Le plus simple, c'est d'aller dans un resto. Tu prends un petit verre, tu vas aux toilettes, c'est bien entretenu, il n'y a pas de souci. Donc je vais commencer par faire ça et puis ensuite j'irai faire laver mon pare-brise. Je vais aller dans un car wash et puis je vais tout asperger parce que là c'est catastrophique là. La difficulté en voyage, c'est l'imprévu. Quand tu ne sais pas où tu vas dormir le soir, quand tu ne sais pas si tu auras la possibilité même d'aller aux toilettes ou de prendre une douche, ça peut faire peur. Cet imprévu, on apprend à l'apprivoiser et à l'accepter comme une part du voyage. C'est l'imprévu qui donne au voyage sa saveur. C'est l'imprévu qui nous apprend à nous débrouiller et nous rappelle que l'on ne contrôle pas tout. Grâce à l'imprévu, on n'a plus peur, parce qu'on sait que quelle que soit la situation dans laquelle on va se retrouver, on va s'en sortir, comme on s'en est toujours sorti. Je comptais passer un petit peu de temps à bosser et puis je me rends compte que j'ai du mal, j'arrive pas à me concentrer. Du coup je vais conduire et je vais direction l'île d'Oléron. Et j'ai trouvé un petit spot qui a l'air vraiment sympa, qui a l'air vraiment agréable, qui est limité à 2,10 m, donc ça veut dire qu'il n'y aura pas de camping-car. Et on est parti. Ce soir-là, j'ai visité l'île d'Oléron en long, en large et en travers. Je voulais prendre une douche et j'ai cherché un camping, mais il était trop tard et ils étaient fermés. Bon, j'étais venu pour voir le coucher de soleil sur le Fort Boyard. Je crois que ça s'annonce pas top le coucher de soleil là. Pas de chance. Je suis finalement retourné sur les petits chemins menant à la plage des Saumonards et j'ai passé une nuit tranquille, bercée par le bruit des vagues et des grillons. Une bonne douche, ça fait du bien. Même en van, on peut prendre des douches. Je t'expliquerai comment on fait. C'est pas si simple. Je sais qu'il y a des gens qui vont découvrir cette vidéo peut-être pour la première fois. C'est peut-être ton cas, qui vont se poser la question. Ok, c'est bien gentil tout ça, mais comment il fait pour financer ce mode de vie? C'est vrai, on peut parler de liberté, on peut parler de tout ce que tu veux. À partir du moment où t'as pas d'argent, à partir du moment où tu peux pas le financer, à partir du moment où
je sais pas, où tu dois te pointer au boulot tous les jours à 7h, ça limite quand même vachement la liberté. Et moi, ça fait 4 ans que je vis de mon activité sur Internet, en faisant, alors je vis de mon contenu, j'ai fait des vidéos, j'ai fait des audios, aujourd'hui je fais des emails quotidiens, je vends des formations pour les gens qui veulent aller plus loin, et c'est grâce à l'argent que je gagne dans cette activité-là que je peux me permettre de voyager autant et d'avoir une vie vraiment libre, de pas avoir de patron, d'être à mon compte. Et donc je me suis spécialisé dans ce domaine-là, c'est-à-dire apprendre à vivre de son contenu. J'ai lancé, créé, vendu plus de 70 formations sur ce sujet-là. Et aujourd'hui, ce que je fais, c'est que j'envoie un email par jour, un email quotidien, pour aider les gens à gagner leur vie avec leur contenu, pour aider les gens à monter un business autour de leurs compétences, pour aider les gens à prendre leur liberté, pour aider les gens à voyager, à avoir ce style de vie-là, si c'est ce qui t'intéresse. Donc c'est une sorte de formation continue, c'est gratuit, tu laisses simplement ton adresse email et tous les jours je vais t'envoyer un petit mail, des mails qui sont faciles à lire, c'est pas des mails prises de tête, jamais. Et donc si tu as envie de rejoindre cette aventure, si tu as envie de tenter peut-être de gagner ta vie avec ton contenu, de lancer ton activité, inscris-toi simplement au email quotidien, c'est le premier lien qui est en description, tu cliques dessus, tu vas arriver sur une page qui te propose de t'inscrire et à partir de demain à 9h, chaque jour tu vas recevoir un nouveau mail. Donc tu peux réserver ta place maintenant pour recevoir le prochain mail demain à 9h en t'inscrivant juste en dessous. On se retrouve demain matin dans ta boîte mail.